Rabbil alemin ve salatu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men vala ila yevmiddin. Şerha Minacı Mahalli behsa ziharê. Yani merik jinikê ra bêje tu li ser min wekî pişta diya min bî hukmê viya de. Faslun. Yecibu he? Behsa kefaretê wî nîne. Kê derê? Yani min got behsa kefaretê wî nîne, kefaretê ziyarê. Kefaret namê nekişne kefaretê ziyarê. Ê dihayt. Ê kefaretê ziyarê maye. Yecibu alel muzahirî ê ku ziharê dike kefaretun. Öyle ew e. Kefaret lazim e îza ade. Wexta ku ew sözê xwe bişkêne. Yani gotiye tu wekî pişta diya min tu li min heramî a li wê heramiya xwe vegere wê gavê gerek kefaretê xwe bide hê li heramiya xwe vegere. Li qewlî teala wellezîne yuzahirûne min nîsaîhim ê ku ziharê ji pîrekê xwe dikin sime yeûdûne yanî ku vedigerin demekî yanî ji wê gotina xwe poşman dibin. Poşman dibin lîma qalû ji wê gotina xwe poşman dibin îcayê wana cezayê wan çi ye ew cezayê wan itqu reqebetin ew siyamu şehreyn mutetabi'eyn ve ya it'amu sitîne miskîn. Ve huve eyil evdu evd çi ye? Ev e en yumsikaha ba'de ziharihi. Piştî ku ziharê bi jinikê re kir, jinikê bi dest sekinandin. Piştî ku te ziharê kiriye ji te re biye heram, wê çindir derxet bi heram heram. Zemene imkanî firqetin de îca wê bi dest sekinandin di piştî zemanê imkana ku qetandinê heye û wê dernaxe wê dihêle aviya nêka tê gotinê çi? Tê gotinê ewd. لأن العودة للقول عودة گوتنê çi ye? Muxalefetuhu muxalefeta gotinê ye. Yani gotina ku meriv jê bibêje, meriv ser wê gotina xwe nesekine vegere, navê tê gotinê ewd. Qalu qala filanun qewlen sümme ade lehu yani filan mêrikî gotinkî got sümme ade lehu paşê ji wê gotina xwe vegeriye. Yani ji wê gotina xwe poşman bû. وعاد فيه يعني قال قولا عاد فيه عاد له يعني جوê gotina xwe de vegeriye. Ey xalefehu muxalifê gotina xwe ya ku gotiye ente aleyye kezarî ummî ve neqadahu wê gotina xwe ya berê şikand. Ve ve qarîbun evê mana nêzî min qewlihim ade fî hîbetihi hîba ku dabû di wê de vegeriye yani ew hîba xwe poşman bû dixwaze ku ji xwe yê ku dayekê jê bisîne. Ware ye. Li gotina xwe fetilî yani wê gotina xwe ya ku gotibû jê vazgeç bû jê fetilî ya an şikand ew yani amelê. Ve maqsudu ziyarî maqsuda ziyarî wesful marati bi tehrîmî. Maqsuda ziyarî ku yani pîrek heram e. Mene. Ve sahib haramiyetê dike çawa diya min li min heram e û li min heram dibêje. Mene. Ve wesf tehrîm ve imsakuha piştî ku got îca wê bisekinîne ev imsak yuxalifuhu muxalifê çi ye? Muxalifê ziyarê ye. Tehrîmê, belê. Ziyar be firqet çêbû, birevî ayrılmış bike bêje here mala bavê xwe em şerre qediyane. Îca sekinandin dibe muxalifê çi? Muxalifê Ziharê. Muxalifê ziyarê. Tehrîmê, belê. وهل وجبت الكفارة بالظهار والعود أو بالظهار والعود شرط فيه وجهان. كفارة واجبة بالظهار والعود يعني كو ظهار كلو وجندر ده نخد هنر وهش وقران وقرية أبيا كفارة تبقى واجب أو بالظهار يكو كفارة بالظهار واجبة والعود شرط فيه عود شرطه içi da de vücuba kefaret dedi. Çünkü ew çênebe kefaret ne wacibek. Ew şertun fihi şert zihar. Vücuba kefaret de. Kefaret de belê. Belê. Weşanî du weş hene. Belê. Yani hinkî dibin ki kefaret bi zihar û ewdê te hinek dibin kefaret bi ziharê ama şertê ku kefaret wacib be ewd lazim. Belê. Heman qala tecibu bil ewdî ê ku dibê na efendim bi ziharê kefaret na wacib nabe ewdê wacib dibe. اختصر على الجزء الأخير من الوجه الأولي. الوجه الأول اختصار كسر الجزء الأخير ثاني. بالزهار زهار والعودين بالزهار ثاني بله. والدبي وجبت الكفارة بالزهار بالعود في الزهار. والعودين والعودين هو بالزهار ثاني بله. تجب بالعود اختصر على الجزء الأخير من الوجه الأول. جزء الأخير الوجه الأول شو؟ تقول وجبت الكفارة بالظهار والعود لما وجبت الكفارة بالعود. Oldu. أري راس بعودين بله أو شرط كان عودين ده بعودة ثانية بله. بعودة ثانية. بله. كلام كسيدة. بله. فلو اتصلت به أي بالزهار فرقة. Çünkü yani piştik ziyare kır, şeddu katandın şey bu diyelim. Nasıl? Bir mevtin. Bele. Ya merik mir ya jenik mir. Ev feshin min ahadihima bi muqtadihi, muqtadi feshi. Yani mucibe feshi şey bu. Nikah xu fesh kirin. أو طلاق بائن يا بلا هبدو بردان. ماله. أو رجعي ولم يراجع. طلاق رجعي بردا أما رجعته نكر. أتكو دخديا. أو جن زوج عقيبة وتفشي زيارة دمرك دينبو. دوانا تبادا فلا عودة. فقرتم. شو؟ جنك شو؟ شما؟ يعني میرک پشتی زیاره دورمه که وساطه سریوی که معراوی دشکه یعنی اوه کدا او بفتنه بله. فلا عودة شما عودتنا لتعذر الفراق في الأخير قديم به إمكان ذكرتنا أو جنة أنصن أن جنة وفوات الإمساك في الأول هي أول جيكم مرنا وأمرش إذا مثلا يبدأ سكنان شيء وانتفاء انتفاء إمساك في غيرها فسخ طلاق باينة رجعية كل برج وانتفاء في غيرهما يا آمنا في غيرها أيضا إذ غير أول ثانية دا أول وآخر دا غير أول وآخر كنت فسخين طلاقين باينين رجعيين ولم يراجع. معنى يقول لتعذر الفراق في الأخير أخير شبو جنبو وفوات الإمساك في الأول كد موتبو وانتفاء انتفاء إمساك في غير ما فسخ طلاق باينة طلاق رجعية ولم يراجع. معنى وكذا لو أمسكها لو ملكها ملكها يا راس يعني زيارة بك باشي وبكرة لأن كانت رقيقة كلية يابو ملك أو لعنها يبدو لعنته يعني عقب الزياري فلا عودة في الأصح عودة ليس بكر أم ملكي دا شو نكاح شاب ملكية داره تي وأول لعان دا شو أبديا جبدو أيري ثم لانقطاع النكاح بالملك. Nikah radibe bi milkiyetê nikah radibe. Welli'ani li nikahî bi welli'ani û bi li'anê jî milkî ew dere nikah radibe. Weqîle kilekî gotiye huwa aidun fil ula. Kilekî gotiye ku ji nikahê here milkiyetê di vir de vegere welew mellekaha dije ew laena. Ku mellekaha be ev ya aîdê fil ula ji ewkê ji ê mellekê de dibe aîd çima liennehu neqela min hillin ila hillin. Ji helaliya nikahê çiye bi bal helaliya milkiyetê ve. Ê wedalike helaliya nikahê bi bal helaliyeta milkiyetê ve îmsak. Kun liha îmsaka jinikê re. Qîle wisa gotiye belê. Ve qîle huwa aîdun fî saniyetî. Di lanetê de ewde ye. Ewde yanî vegere. Çima? Li tetwîlî bi kelîmatî li'anî. Çimkî îmsakê dirêj kiriye bi kelîmê lanetê. Yanî piçî ku lanetê goş yanî ziyarê goş şûn da gere dindir da Nesekin yanî nesekin. ومع إمكان الفرقة بكلمة واحدة كلمة طلاق بك قد يجوز. وعلى الأول. قول أول بملكها أو فلا عودة في الأصح أو هنا وصل قول أول. وكذا لو ملك أو لعنا فلا عودة. سر قولي ذي قولي عنك وعلى الأول. قال سنفي قلت وعلى القول الأول بشرط القصد بشرط السبق بشرط سبق القصد ظهاره في الأصح. قلت لو ملكها أو لعنها في الأصح نكره فقره قلت بشرط سبق قصد قصد يعني سابقي لسر ظهاره. سابق قصد سابق لسر زياري بين كره. بري قصد هي هجر البليعان شد با. نوصل. باجي زيارة شد. أريني باجي لعان شد لعان. وكذا سبق المرافعة مرافعتي إلى القاضي. ماله؟ بشرط سبق القصد زيارة وبشرط وكذا وكي سبق قصد زيارة راية سبق المرافعة إلى القاضي. بريكو رفع بك بالقاضي دش. رفع بالقاضي بابو شنو أرتم كارده. يعني أظن أو كبير مثلا بني زهاروي قذف شيبية بني زهاروي رفع بالقاضي باي شيبية عندك زهار شيبة أنا جرادون ملعنة كلها نفسها. يعني دبيكي مثلا ملك أو لعنها اللعنة به فقرت بيتنا بشرط سبق القصد زهاره. تمام. قذف بري زهاري به لعنة شيب به أرتق فقرتني. تمام. çünkü zihar اوكي قذف لعان شيء ولعان أبدي تحريم. تمام. وكذا سبق المرافعة إلى القاضي. تمام أوجه يا. يعني بريكو دعوة بيجين بذن بال حاكم ده أو يجي بري به بري. جرس الرفع بالقاضي بري قذف به بري زيارة به يعني هم قذف بري زيارة به هم رفع قاضي بري زيارة به و بشتي زيارة ده جيب ملاعنة شيء به أوصي بشرط سبق القذف وبشرط سبق المرافعة مرافعتي للقاضي. تمام. يعني بشرط سبق رفع بالقاضي بشي ببه شون نكره بك. تمام. قاله البغوي وجزم به في الشرح الصغير وأصل الروضة كما لما في تأخير ذلك عن الظهار من زيادة التطويل. Mene. Lima fi texîrî zalike texîrkirina mêrik texîr dike vê vegerê texîrî texîra ev bidîanê zalike weya ref'ê texîra anil qadî min ziyadeti tetwîlî zêde dirêjayî çêdibe zirar digê pîrek. Çawa yanî ez tam ev yek çê nebe ziram. Yanî lima fi texîrî texîra mêrik zalike. Tamam. Texîra yî zalike anî ku qesdê texîr bike ziyarê. Min ziyade tetwîl serê çêdibe. Yani gere hemen hemen wê ayrî bikira wê ayrî nake ê. Ev ya illetê illet nabe illetê wî ya. Dibe kî guzim. Dîqat bike. شرط القصف سبق القصف ظهاره في الأصح. Tamam. Demek بشرط القصف سبق القصف والمرافعة للقاضي ظهاره في الأصح لما في تأخير ذلك عن الزيار من زيادة الطويل. Tamam kek. Gur ki ser li'anê xeber der serevkê mellekayê xeber nade. Tamam. E melleka ji xwe milkiyet bû êwî yani artık Tamam. mesele qetiye. Tamam. Ew ya kete ber milkiyetê. Ev ê li'anê bedê bi şertî sebqil qesfî Tamam. sebqa qesfê ziharehu. Hı hı. Qesf sabıqê ziharê be fil asah Tamam. qewlê asah de û qesf sabıqê ziharê be artık veger radibe. Tamam. وكذا سبق المرافعة إلى القاضي. Tamam. سبق مرافعة بالقاضي ده. Hı hı. Yani ku beri ku şart ku megu سبق القصد زهاره بشرط سبق المرافقة إلى القاضي. Tamam. شرط سبق مرافعة بالقاضي ده. Ew jî berî ziharê be. أو جبري زهاره به. Tamam. Yani ku piştî gavana berî ziyare bana ketin piştî ziyar ki O sebqa murafeatê çêbû Hı hı. çû ji destî derket çûye. Tamam. Yine hukm destê qadî da. Belê. لما في تأخير ذلك عن الزيار تأخير وانا زيار من زيادة التطويل وانا زيار تأخير ببن Ha dirêjayî zêde çêdibe diye derecayı nabe. çêdibe derecayı çêbû demek ki Kare zirara jinkê çêdibe. Kalena kare di wê derda gêrî û fetne. A de gere evana berî ew kê bina. Gere evana berî ziyarê. Yani şartê ku nikar be vegere gere berî ba. Belê. والثاني لا يشترط تقدم ما ذكره سبق مرافعته وسبق قصده نشر. Belê. كما حتى لو اتصل مع كلمات اللي حتى لو اتصل مع كلماته Ha. يا حتى لو اتصل كلمات اللعان بالزيار لم يكن عائدا. Wisa jî dibe. Belê. لو اتصل مع كلمات اللعان Biz ziyarê. لو اتصل ملك بزلقنا. Yani. حتى لو اتصلت كلمات اللعان بالزيار لم يكن عائدا. نابعد ما لاشتغالي بأسباب الفراق. Ha ez olam yani. اللعان سبب Belê. Yani çawa ziyaret ke hemen pê rajî li'anê jî dibêje ha. Ha. Yani kelime li'anê bi ziharê ve zeliqîne ev ya disa nayê gotin jê re ait. نايبة. Hı hı. ولو راجع من طلقها عقب الظهار Belê. في زيادة رب مراجعتك من طلقها مراجعته حولي برضه باشي ولو راجع من طلقها عقب الظهار في زيادة ربو. Berdan çêbû piştî berdanê da rabû ruc'eta telaqê kir. Yani mesela talaqê ez ev ya bi talaqê rec'î berdaye muheqeq talaqê rec'î berdaye. Talaqê rec'î berdaye îca muracaat vediya. Û zîhar jî çêbû îca radibe çawa dike muracaatê dike. Muracaata ruc'eta telaq. Tamam. Ew irtedde muttasilen bi zîharî ba'de duxûlî yani piştî ku duxûl çêbûbe zîhar çêbibe. Çünkü duxûl çênebe şey yani tamam. Ew irtedde muttasilen bi zîharî zîhara ba'de duxûlî ثم أسلم ملك مسلمان في مدة العدة في مدة عدة رجعية فالمذهب بعد الاتفاق على عود الزيار وأحكامه أنه عايد بالرجعة لا بالإسلام بل بعد. لا الإسلامي Eger mêrik jinik berda pey zîharê de weya berdan weya jî irtedde. Talleqe ba'de zîhar ew irtedde ba'de zîhar. Tamam. İrtedde muttasilen bi zîharî ama irtidad û zîhar bi hev e. Zîhar jî piştî duxûlê me. Sime esleme mêrik Müslüman bû fî middetil iddetî midê iddê de Müslüman bû. Yani çünkü wexta talaq çêbibe berdan jî çêdibe. Çe küfür çêdibe, riddet çêdibe, talaq jî çêdibe. Yani Müslüman bû eger idde hebe jinik jî vedigere. Yani bê veger vedigere. Yani في مدة العدة فالمثل بعد الاتفاق على عود الزيار سر اتفاقا كل سر كل زياري وأحكام زيار وأحكام زياري فتقرن أنه ميرك عايد برجعة عودة نكب بإسلام الإسلام. يعني اوي اوكي برجعته وجريتينا نبي إسلامية. يعني شريك رجعته جريتي بإسلامنا. لا بالإسلام. لا بالإسلام بل بعده بلكي تشتي إسلام إذا ذكر شيء. والفرق فرق أذى أن رجعة إمساك في ذلك النكاح. رجعت إمساك نكاحي. يعني والإسلام بعد ردته إسلام تشتي ردته تبديل لدين باطل بالحق. يعني تبديل دين باطل بدين حق. يعني فلا يحصل به بإسلام إمساك وإنما يحصل إمساك حاصل بعده بشتي إسلامي. يعني بشتي مسلمان هيجا كاره هروي بقرا نكو بإسلام ديره كما وي دينا بله. وقيل هو مرك عايد بهما. يعني ورجعته بإسلام عايد. يعني قيل بله. وقيل ليس بعاد بهما بل بعده. نه بر پشتیوان. يعني پشتی رجعته إسلام و هي مرك ندیار. نه بإسلام ورجعته ندیار. وأصل الخلاف قولاني في الرجعة. أظهرهما أنها رجعت عود. رجعت بخفة قال. نقول كي وإنما يحصل بعده وقيل هو عايد بما وقيل ليس بعاد بما بل بعده. قولان في الرجعة أظهرهما أنه عود. ووجهان على هذا في الإسلام بعد الردة. دو وجه سر وی گوتنا کو گوتن مگوکی و اصل الخيل كي تفدا اختلاف السكيا. نوصل. Esas me got fel mezheb mezheb ennehu aidun bir ric'ati la bil islam. Tamam. İja Mezheb ev. Belê. İja ve got qiye leyse bi'aidin bihima bel ba'dahuma. Piştî her diya jî yani ne her diya Ve qîle huve aidun bihima. Niye? Bihima leyse bihima ba'dahuma la bil islami bir ric'ati epey gendeşet edecek. Yani ihtilaf edecek. Belê belê ihtilaf falan bana kavli zayıfın bana no. Belê. وأصل الخلاف قولان في الرجعة أظهرهما أنها رجعت عود. Evet. Avda Rüc'at ziyare. Belê. ووجهان على هذا سد في قلنا رجعت عودة Hı hı. على هذا في الإسلام بعد الردة. الإسلام بشتي ردة ده الصح وما الصحي وانا هدوشا أنه Leyse bi'avd. إسلام ليس بعود. Hı. إسلام نعودة بل عود بشتي إسلام. Evet. قطع بعضهم بالأول الفارق بينهما. Hı hı. قطع كذا بعض العلماء بالأول بقول أول المذهب أنه عايد برجعة لا بالإسلام. Evet. قول أول أول. Evet. ولو ظاهرا من الرجعية. Tamam. اگر زیرایش پیرکا طلاق رجعی هاته طلاق کرنی زیاره جوی. Hı. Sümme racaha. ثم رجعها غير رجعتها وذبك فهو ذي ملكي عائد برجعة أيضا. Ew avda bi ric'atê ne avda bi ziharê ya. Yani evya فهو ملك عائد بالرجعة أيضا في الأصل. Belê. ولو ظهر من الرجعية الرجعية زهار جيكر. Tamam. ثم راجعها رجعته جيكر. Hı hı. فهو ملك عائد برجعة أيضا. Belê. تا برجعته رجعته الطلاقة رجعته شيء زهاري. Ez olan yani fehuve aidun bi ric'atê eyda eh. Yani hem bi ric'atê hem jî bi ziharê her diye jî ew dike ne wisa? Yani hem رجعت hem de رجعته زهاري hem de رجعته الطلاقة. Belê. Aynı wisa. رجعته اگر Belê belê rast. ولا تسقط الكفارة بعد العود بالفرقتين. Belê. كفارة ساقن نابه بعد العود كتب بقرة جنكي بفرقتين بفرقة سواء فرقة الطلاق والموت والفسخ. Yani kefaret ranav. He. Yani piştî ku ji vê gotina xwe difetile ez olan ji vê gotina poşman dibe rabe jina xwe berde ya bimre ya fesx bike dîsa kefaret serê ranav. Yani piştî kefaret piştî vegere da liyek sakın nabe bi firqetin. Ji biqetî dîsa gerek kefaretê xwe bide. Firqeta talaqa dibe, firqeta mewtê dibe, firqeta fesxê dibe, çi firqet dibe bira bibe. Veger çê bû şûn ne kefaret sîwî dimîne, bimre sîwî. Belê belê. ويحرم قبل التكثير وطئن. بري كفارة دايني دا وطا حرام. Ha. Belê. ثم لأن الله سبحانه وتعالى أوجب التكفير قبل الوطن. كفارة واجب كريت بري وطي حيث قال فتحرر رقبة من قبل أن يتماسا. Belê. بري كل جنك تماسا هفرة شبابك وتبرع عبد أعظم. Belê. وقال فصيام شهرين متتابعين أوجي من قبل أن يتماسا. Belê. Peki طعام إذا نقول Ha? ويقدر من قبل أن يتماسا أن يتماسا أو تتقدر. ويقدر من قبل أن يتماسا في الإطعام أن الإطعام درجة أن يتماسى مقدم. Evet. حملا للمطلق على المقيد. Ê ît'amê mutleq e, ê itqê û ê siyamê muqeyyedê çi ye? Muqeyyedê bi itqê ye, muqeyyedê bi sewmê û bi itqê ye. Belê. Yanî muqeyyedê bi temasayê ye. Her du muqeyyedê bi temasayê ne, ê ît'amê jî muqeyyedê bi temasayê be. Belê. قال خطالة حيث قال فتحرير الرقبة من قبل أن وصيام مشهرين متتابعين من قبل أن يتماصى ويقدر قبل أن يتماصى من قبل أن يتماصى في الإطعام حملا للمطلق على المقيد لاتحاد الواقعة واقعية. بله. جنا ثعلبة نوسا. بله بله. قيزة جنا ثعلبة كرة صار. قيزة ثعلبة بوذي قيلو. Yani ew jinkê ê pê hukm kirine, ew jinkê Xwedê jê razî be, yanî hem li ser insana sirkayî çêkiriye û hem jî yanî hudûdekî cahiliyetê re. وكذا ويحرم قبل التكثير وطء وكذا المس ونحوه نحو المس كالقبلة بشهوة في الأصل. لأن ذلك ماس قبلة يدعو إلى الوطن ويفضي إليه ذات بلوى. والتماس من قبل أن يتماس بجاء في الآية ذات كلمة يشمله شامل سر مسي وقبلته. قلت أبو نووي بك الأزهر الجواز مس بالشهوات وقبلة جائزة والله أعلم. ونقل في الشرحين ترجيحه ترجيح بقطنا نووي عن الأكثرين. والتماس في الآية محمول على الوطن كما في قوله تعالى من قبل أن تمسوهن. مع وطن أبي من قبل أن تمسوهن بكدريه. أظن من قبل أن تمسوهن ند يعني بنيرم كافيانين طعم كني نامي. أنا اللي بنيرم دقيق. أنيس ما فرق. سورة بقرة بقى أوج يعني معنى وطء يعني نفسها. معنى وطء. من. تمام. تيجو. من كما في قوله تعالى من قبل أن تمسون وفيما بين السرة والركبة أوج عطوة بسرجولة بقى. قلت الجواز والله أعلم. وفيما بين السرة والركبة خلاف الحاضي. أو عطوة بسر كوبا يا زلمة. قلت الأزهر الجواز الأزهر جواز جوازا مس قبلتي إلى أبيجي فيما بين السرة والركبة مس فلان أو يعني كخلاف الحاضي اختلاف أحاضي إنسان بحيث هنك يكون بحيضة ده حيضة أتشبه حلال إلى جماع يعني هنيش تبين نا هنك يجد بيجي ما بين السرة والركبة. أو اختلاف الفردج جشلية بله. أو خلاف الفردج هي. بله. ليه ما شفتانه والله شوت كذا بيراوش بوخد. بله. ولا الصح فيه التحريم كما تقدم في باب. طب يعني أوي خلاف حائطي الصح أو حرامة ما بين الصلاة والركبة. حرامة أبي ما بين الصلاة والركبة حرام. بله. ويصح الزهار ولا الصح فيه يا ظلماء حائط ده ندفر ده ولا الصح فيه. تمام مش ده؟ أبي عيني وكوي. تمام. أبي نقوق وفيما بين السرة والركبة خلاف الحاضي والأصح فيه بخلاف حاضر التحريم كما تقدم في باب كده دبكي بيجا كنت بالمشي ما هدابه يا بشتي دوم هدابه ما بين السرة والركبة ملك لا حرام. ويصح الظهار المؤقت. Zihara mueqqet jî dibe. Ev ilk defa dibînim. Belê. Ke qewlî ente aleyye ke zahirî ummî yewmen ew şehren ew seneten. Ke qewlî ente aleyye ke zahirî ummî yewmen ew şehren ew seneten bêje mueqqeten ey yesihu ziharun ey yesihu ziharan mueqqeten amelen bi teqîd. Bi teqîd. Belê. Ew wextê şertê bi wextê dike tamam wextê wextê. Belê. Heya wê çaxê. Belê. وفي قول يصح زهارا مؤبدا ويدعي مؤبدا ويلغو التأكيد. وفي قول يشكوه لغو. تأكيد لغو. ثم لأنه بانتفاء التأبيد فيه. Çünkü بانتفاء التأبيد فيه الزيارة كالتشبيه بمن لا تحرم عليه مؤبدا. Çünkü tebit la tünne. Wekî teşbiha bi wan evê ku ser merv ebedî heram nîn be. Ne batal, batal tişkî tê. Yani lehwe, ew jî dişe gotina lehwe ya. Lehwe. فعلى الأول ويسع زيار المؤقت كدوية. القول أول زيار المؤقت جائزة يعني. الله عنا عوده أي العودة فيه عودة الزيارة لا يحصل به إمساك بل بوطء في المدة. Yani عودة الزيارة ده زيارة çünkü muhakkate edir. Jixwe jirik li balê ye. İmsakê ewd çênabe gere duwî süreyê da wet'ê bike belê. لحصول المخالفة لما قاله بدون الإمساك بلى. لحصول المخالفة لما قاله به دون الإمساك. يعني الإمساك مخالفة شيء نابا أزولا مخالفة قال جوي قلتنا أخرى مخالفة بك معنوي أبا يعني هربان بلى. باحتمال أن ينتظر به الحل بعد المدة. Kim bağlanmış bir müddet ve kiriye. Müddet sene helal be. Yani ihtimala ku intizar bike imsaki el hille ba'd el müddet. Yani halal buna pişti ku müddet ku daye ber. İmsak adwi da laj dibe. İmsak jwi dibe. Ja we gave ku bije çiye aud we gave aud gere bu. Mali gere bu tayyib mali. ويجب النزع واجب بمغيب الحشفة. تمام. نزع جبك مالي لحرمة الوطي قبل التكفير. أمن قدالة. يعني بليك كفارته بدأ جراء جماعي منع بلا صح. ويجب النزع بمغيب الحشفة. تمام. لحرمة الوطء قبل التكفير أو انقضاء المدة. يعني دبك مدي بقى لاجي. يعني نزع مغيب حشفة شبوبة جرد درخ. جرد درخ. يعني ويدرخ شكي حرام. شما لحرمة الوطء شبوبة حرام بري كفارة. ياج حطوي مدي بقى بله. يا أو انقضاء المدة يا بري قضاءنا مدة حرام. واستمرار الوطء وطء. والوطء الأول جائز. هذا تشكيل بجاء وطأ أول جائزة فإذا انقضت المدة. شو وطأ أول شكي جانا؟ ولم يكفر جاز الوطء وبقيت الكفارة في ذمته. Şimdi Mene. تروي دري سيدا. أري. Yani mêrik mueqqet rabiye ziharê kiriye. Ku mueqqet ziharê kiriye gere xwe bigire ji wet'ê ku dewam bike di wet'ê de ji wet'e ama wet'a ewil divê caiz e jê re. Dibe ki di veda tiştiya wa heye zanî. Divê we enne el-wata el-ewele wel-watu el-ewelu caizun. Ev ê ku zîhara muqeyyed be ha, aba mueqqete. Aba? Mueqqete. Divê ki enne zîhara el-mueqqete yuxalifu zîhara el-mutleqe fî selasî suwerî. Yek jê enne el-ewde fîhî bil-wetî. Ne bi gotinê. We sanîhuma enne el-wete el-ewele helalun. Salîsu enne et-tehrîme ba'de el-wetî el-ûlâ. Yemteddu île et-tekfîrî ew înqidâ el-muddet. Wel-aqdu el-ewwelu caîzun fe-îzâ înqedat el-muddetu ve lem yukeffir, kefare nedabe, caze el-watu, çimkî ve baqiyet el-kefaretu fî zimmetî, zimmeta wî de watu çêkiriye çimkî. Ve lew lem yata asla hetta medet el-muddetu, heta muddet qede, fela şey'e aleyh. Çikî serê tune. Ve muqabilul asahî, enne el-evde fil mueqqeti yahsulu bil imsaki kel mutallaqi, kel mutallaqi, mutallaqi, kel mutlaqi. Dibê kî welew lem yata asla heta madatil middê wî derbas bû fela şey'e aleyh. Çikî serê tune. Qediya, midde qediya. ومقابل الأصح أن العودة في المؤقت عودة مؤقت دا عود يحصل بالإمساك. Yani ku jinikê berî neda sekinan eja ewd. Gotibû ez ulan me gotibû ewda wê bi wet'ê ye. Îja ev yek vê na ewda wê bi îmsakê ye. İmsak kel mutlaqî wekî zîhara mutleqa ne a ne a mueqqet. Çawa ewd bi îmsakê ye ev jî ewd bi îmsakê ye. Û keda în qulna el mueqqetu yeteabbedu. Em bibêjin dîsa bi wet'ê ye. Dîsa çi ye? Ewd bi îmsakê ye. Tamam. Bes ez ulan. Welew he? Bes e? Tamam. Esabakumullahu xeyren kesî.